Dobro jutro. V 6 ur boste na news večer. Ima pol leto, ko si kaj seksiva. Hej. Ivo, stop it! Stop it, Ivo! Kaj mora raditi? Ne, moraš plaćati. Moraš plaćati, če ću snemati. Mi šli prvo kad me burna, ne? Ribenčan, dobro jutro. Mrdel. Renato, živio. I kako to da Valjarka nimate tu?